Demadeur hantollaga da vo gwestle dirio da redadeg a zo loret digwen ar tremenet eus begara abred ar mitim un digwed e roazon an terren a zo gred a rogant digwe ben disadan e montroulez. Diom da velet penaos e oa an ergalc'h ar mitima. Stang e oa deud roazoniz da redeg evit ar brezouneg a mintimman. Bugale drestol, o zud, a skolerien. Ar vugale oa entandet o huchal hag o kornan. Desket on eus ar gant aouen an nol assemblée, laket on eus startigen, hag setu, c'hoant o deus mont, beteg ar stad. Startigen zo c'hoaz! Beteg ar stad roazoun park, ya. Enoz eus bet ur bern bugale o redek. Kerben randvro breiz eo a zigemer a muia a vugale e klasou brezouneg e breiz, pe viche e skolioù diwan e skolioù diouiezek publik pe prevez. Nao ran an terkant skoliad en nol. Sonerien bagat saouzon sevigneg a oa deudi e. Er bagadig e marron, ez eus e oa daou zoner, daou en trepas ar stad, setu. Ul lance nevez zo en dro d'ar brezouneg e departament ila gwilun. Ur brastrez evit yezou breiz oa bevotet gant ar guzulierien departament e mis c'hwevrer diveha. Kenderel a ra chinchan traou, barz gezeten an departement, war a roi des jouchos social, war an enchou ie, donc tamatan e chinchan traou e departement ila gwilen, evit la vechkentan ez eus ur politik erez di war ben ar yezou. Ar bras a sikour da zon evit ar brezouneg a vo digoradur a c'hent a skolaj diwan en departement hag a vo e beuzit ar c'hoazhou e kichen c'hoazhoun. Alors ça va dur a zo brao kenan hag ya. Madeo hag neket echu, mais bon ar pal eo digeri e distor skol daouvil pem war nuket. Ar redadeg zoet war zu din an bremañ, l'er ma vo roet brud c'hoaz d'ar skolaj nevez da zon. A-hed an en beteg montroulez vo klevet gant ar kanaouen ar redadeg, redeg a ran, savet gant an DJ Elmaot hag ar strolad kaolila, kinnig e ram d'ur ober gwelloc'h an aodegez gant ar strolad, on oa a gwelet ur blaso. Tenet eus enni kafet e behanti, predet eus talezad a lifezodi, tenet eus enni kafet e... Kobane, an tonze a gant em gant ar gurdezet a ene da zaej bro Syria. Stourmerezet, sorcerezet, mignonezet, deus maouezet zo kaoz e ol kan aouen war strolat. Meret hag o deus gred an istor, da skouer Mary Stuart pe Boudica ive, meret hag o deus tourmet kran evit o bro. A modal, istorioù a vremañ, divar ben meret deus ar vuez pem deze, ben ar fin, istorioù 40 meret gloazet. Ne doa morse gwele. C'est vrez bremañ war ar sport va, an spud a gant o furnal va, an fiou e peus tedeske, da zo seriz gentan. Ar vez kentan din de c'hoaien ur strolad gant meret nebeken. Dremañ war an konta istorioù meret, tout ze, kavout ar en brao labourat gant meret, barreg ouzpen. E brezoneg, me neke eus sonerez en gounel. Blues, dre vraz, blues, me bezeus de rock ive. Sonerez old time, sonerez deus bro Amerika, sonerez Cajun. Hag a meret a gant